Lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Loringlangso along BJP arat chari aphan ning kachethe lapen kevangji MLA kilik along BJP arat chari si hai nangji pu pen prekjam arat chari pen BJP asong along kachepokdun. Non nangkeleji MLA kilik ahut netum arat chari si hai nangji pu pen prekjam prekjam arat chari amu kachesan mate ihin arat chari ihin dunjui, ihin arat chari hapu ihin dunjui abirta keklang arnivang asonsi thekponlong. Labangso apor ahut lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Loringlangso along ta Karbi, Dimasa, Garo, Kuki pen prekjam akhei atum don 500 sose Congress ahemtun atum Congress aphan ning kachethe athai avelo pu pen che-osi BJP along chepa-okdun. High command যাক দিব তাতে বিজেপি ৰাইজে বিজেপি ভোট দিব। আপোনাৰ নামো ছ'চিয়েল মিডিয়াত বহুত চৰ্চা হৈ আছে। এওঁতো লাগে। High command ticket দিব লাগে। বিচাৰিলে বুলি পাব এইটো নহয়। গতিকে মই যদি নিবিচাৰোঁ, কিন্তু হাইকমাণ্ড যদি দিয়ে, তেনেহ'লে উঠিব লাগিব। Labangso kachepokdun amei along pherangke pen kachepathengno ahut EM Tilotama Hasnu lapen Kasang Terangpi atum aphan karjupon ahut kevangji MLA kilik kachepate along ticket kehang alamthe chethanpon. Lake Bokajan MLA alongsi neli MLA ticket kehangdunbom. Lasi haladak sitame neliphan penang an kekroi abang pu atum abangke hangdunnoi pusi nangpulo. Lasi neli non hangdunbomlo. Labang along sita neli ke BJP alongsi klempo, longle sita BJP alongsi klempo. Lapen longlok lote lake me-ong cholo, athema nelitum so-arlo ahin pen isi a-seat nangpinai, isi a-quota nangpinai, isi MLA a-seat nangpinai pusi nelitum kehangdun do. Lasi nelitum aphan so-arlo pen nahok sitame neliphan Bokajan along nangpidet ong me-ong chotlo. Lasi kali pusitame along kaprek sitame mohila pen isi abang pivek nai pusi nelitum kehang dolo. আৰু আবেদনটো দিছোঁ, সেইটো আমি ওপৰৰ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোনটো নীতি আদৰ্শ, তেখেতসকলে আমাক কি ধৰণে পিছতে দিয়া নিদিয়া তেখেতলোকৰ ওপৰতে। খোজাটোতো আমি এপ্লিকেশ্যন দিছোঁ মহিলা হিচাপে, পাঁচোটা সমষ্টিত মানে এজন প্ৰতিনিধি মহিলা পালেতো আমি ভাল পাওঁ, গতিকে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী ডিচিশ্যন ল'ব। কিন্তু মই খুজিছোঁ বুলি মই নাপালে মনটো দুখ তেনেকুৱা নহয়। আমাৰ আদৰ্শ নীতি বেলেগ। যদি কোনো বা মোৰ অবিহনে কোনোবা যদি লিডাৰশ্বিপে যদি পায়, আমি সাজু হৈছোঁ, সকলোৱে মিলি জুলি আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আনিম। News report, Karbi Anglong Live.